O bag cover, chini Kalabari phuru bui gift rok phaimani, ang rok tei jinis. Print kaisa rok. Mwsalaijak. Naithokjak sok ang mwtwi hai bed cover borok mwsajak rok. Mo haino same colour simi kisa juda amo hwnkhe babu songno thumajak rikha. Naithok. Eko abo bo haino bui gift rw phaimani no hwnkhe ama song thumajak rikha ta. Hinkhe eko mo khe tini karikha. Suinai chumnani nasinai hinwi nai kari nakha ta. Tei tongo kwbangma chwng kaijakmani bed cover se paiya kho. Chwng thui tongmani tinta karijak. Abo bebak Kalabari gift mamani eko mo bo haino. Kalabari gift mamang sabjani rwphaibaikha ang naithokjak sukha mono. Je rwphainai borok nugwi tongkhe comment khai sadi ang rwphaio hinwi. Double kotorma se. Dibar kaham jotono, ang Agartala thang phaimani pore vlog khaijaya kho nogo phaimani, hinkhe Agartala tamoni bagwi thangkha tei tamo tamo wngkha, kam da chakha chaya da, tamo kamni bagwi thang, tamo tamo paikha, abo ang tini bebak sai khna rwbaina. Chwng je dino thango, a dini theke Agartala watwi, watwi mang watwi mang pura Agartala flood wng thangkha, hinkhe tei oino jaga rogo flood wngkha, aboni bagwi makheno kisa dukhu bo nangjak, khairokha borok rokno. Buini nok rok kwagwi thangbaikha, joto manwi rok kwagwi kochogwi thangbaikha, aboni bagwi kisa bwkha bo dukhu wngkha. Hinkhe jengno tong thango tamo khaisinai ang thangmani khe haise B.Ed admission ni bagwi joma rwnani thango hinkhe joma to rwi rwkha. Hinkhe ang 2 din ma tongkha, 1 din ni thangmani 2 din ma tongkha, 2 din pura watwi horo khe simi kisa mangkha last ni dino, puila ni dino to horo horo thakliya. Hinkhe chwng thangmani dino joma se ma rwliya, tani dino se ma rwsukha khe. Sudu kaisa jinis simi pai tongwi mankha ang phunukgano. Ang na kunu phan chajaknai pai mankha, na kunu dress pai mankha, na kunu manwi pai mankha. Wngkha dong amani report nai phaikha, bohok sajakmani doctor naijakmani report tini se mano. Ang muya bai sora kwchangma tutu phaikha. Watwi muya bai sora tini khe. Tamo ba sora hamya bo sora hamya mang mano. Gadung bazar ni phai ani banta ice cream twi phaio. Tei khajuri. Miya horo tangwi jani bokhorok mihimya atomsa twi kong. Tei low pressure wngkha na hinwi nai. Khajuri kwchar hamya. Sasinai hinwi nai. Fruits rok chaya bal tokha ang koyek din. Hwnkhe miya student pori te pori te. Pori rw simali ang bongno. Pori rwma sa bokhorok mihimkha pura haino datin sudri ma rohorkha. Low pressure wngkha tang mai bo kom kom chao bohok phaio hinwi. Hwnkhe fruits rok bo chajakliya hwnkhe bokhorok romkha ta low pressure soikha ta. Takhe teisa kwbang kwbang chana nang tongkha. Yang Sprite ni yogo. Hwnkhe report tamni sajakha? Tamni saka report? Vitamin D complex ah, tamni simi kom. Vitamin D kom. Amani vitamin D kom. Vitamin D kom hwnkhe bohok sao hai da? Saimanliya. Vitamin D kom ni bai bohok sao amani. Bo masing theke sajakmani. O nana soro berai phai phuru ni theke bohok sajakmani ta phano hamya. Ice cream painai mo simo. Bo khe laijak po, bo twi nukjakya jat. Thank you, nwng ice cream sar phaima bagwi jubrai. Ko, ang tam pai pai nai. Amo kaisa mano, amo kaisa mano. Tei kun phan maya. Amo bo naithok sitra dang kun sai maliya. Naikha chikon jakha tei kotor kwrwi, kotor hwnkhe bo naithokya. Hwnkhe kisa kotor abo basa toriya hwnkhe mo simi se kisa romthogo. Mo hai rok kisa thasta sobong sobong. Hwnkhe mono nai paikha phatsa, tini ang naithok da sitra da, dam da wngkha, kwlai da wngkha ang sai maya, hai mangkha twi khaikha, je ani yak chuktwi. 990 bwswk rate, 995. Dam no wngkha na, rang kwrwi rogo haino haikhe rok pai twi paikha. O kaisa mamu, tei kun phan mamiya, chajaknai mamiya, nwng chajaknai saya da, nai se maya, watwi ni bagwi. Pura watwi khe bo twi. Haino chwng twi yogo phano phaisinai hinse. Kun mote khe o bag kaisa khosaka phaikya. Watwi wai tongo aphuru bo. Jekon phano mamya. Naithok kha comment khai sabai do. Ang to aswk naithokjakya haphano. Kisa ri hinkhe mane o bag ni morok tangthogo hinwi khna ang. Soft soft tei aram nangnai hinwi nakha ta. Hwnkhe colour bo ang mothai colour simi se kisa tamo nai. Amtwi colour simi ang naithokjago, bisi tali bali colourful rok nana muchungya. Hwnkhe mo khe simple colour, ang bai mono nao. Ang just borok phano mothai simple colour bag rok hamjago hwnkhe ang jibon phano mothai hai side bag twi yako aswk phaimani. Tabuk no first paio, tabuk first paina kalainai. Just twi yako waisa phano. Mono ani first bag, ladies bag da hwnwi, side bag da hwnwi ang bag ni bumung suru se maya kho. Ang waisa phano twi yako agi rogo. Tamjani hinjago ang agi lachijago, aboni bagwi papaya tei twiya ta, haini chwrai rok hai chikon chikon, amtwi hai rok mang twijago ta. Ani first experience ang waisa phano ma paiya kho. Haphano Kwlai da wngjak paikha, dam da wngjak paikha naidi. O bag bai chikon sa se mwchang ya. Ang khe dam wngjak tongkha sai se sung. Ani je suk twi ta. Baksa rang gwnang rok khe kwlai nungjaknai. Kwrwi rang kwrwi chwng hai rok khe dam nungjaknai. Te 5 rupees 1000 kanani hwnkhe bo bag le chikon sa. Khe dam wngkha ta hai da. O bag paimani tuition porimani rang bai se paio. Manas tongkho tei ani bwsano na nangliya tei kho. Abono je pora gwnang rok kisa misa porimani haino tongbai di. Tuition rok pori phano nijini choli drop rang mano porwi tonbai di kho. Ang je kaijakmani ani bwsai aswk ani upore khoros khaina nangya. Ang ani tuition porimani rang bai no ang seng seng sa kaisa choli drop le wngo. Aboni bagwino mehnat khaina nango, pora gwnang rok haino kwlai ta tongdi ma gwnang wngo. Kisa misa tuition rok phano pori tongdi, tabuk para o haino se tuition porinai rok kwrwi. Pori. Ladu, aboni ladu. Angul kiting ya pori pori gadung sagra. Ice cream thok kari. Ice cream to hema se, bebak golijak. Christmas dai mari su. Ani joba barkha, buphuru jano huijagwi bari se nahadi abo se thangkha. Hoi se thangkha. Miya no barkha tamo. Ang ayang tei khe kaiphaimani mo khe kuphur, kuphur wngkha mo khe podre pod jat tongmani. Yang rogo bwkhwrwi kwbangma se mo. Iko omo khe pink colour. Waisa bwrwi musuk chajakmani, iko musuk chajakha. Aboni bodol tabuk kwbangma khe bwkhwrwi rwbai suka. Hindi omo khe baiya omo khe bo tei colour jani wngno. Asta pink nai mo khe kwchak dalokjak. Mo khe kwchak wngano. Chaita rokom joba tongo o jaga o. Pink, kuphur, red, kisa red, amtwi hai. Baksa thwibaikha, yang side ni khe bebak thwibaikha, yang side ni khe bebak thangbaikha. Horni mami songno ready watwi muya, sora, hwnkhe moso, berma, khundrupui joto sui ready khe tonkha, bwtwi chanaimo watwi muya, bwtwi. Agartala ni baisong aswk habwimani jethani bwsajwk baisong rohormani thachuk. Borok bo ayang buini para ni se tongphai bo. Bichondro mono bwkhakni. Hwnkhe chwngno ri rokha ta kumui muitu manjak, "Thachuk rohordi bono thachuk thachuk," hwnkhe bai dai rokha ta. Thaisa thaisa khe munu pura ek logi muya ta. Omo thaisa munu khe chaonai. Adino thaisa thaini muni chakha. Tei aswk tong, tei thaini thaitham tong. Ano munu mo.